langsung mencicipi makanan atau menu yang telah disediakan oleh pihak keluarga. Dan untuk selanjutnya rupanya rangkaian acara pada pagi hari ini yang sama-sama telah kita laksanakan dan telah sama-sama kita lalui bersama telah selesai pada tahap yang terakhir. Dan untuk itu saya secara pribadi sekali lagi mengucapkan selamat kepada Neng Siva Fadila, juga selamat kepada seluruh hadirin yang hadir pada hari ini untuk menyambut kedatangan dan memberikan ucapan selamat. Akhir kata, billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dan untuk selanjutnya acara persembahan dari Sisingaan Mulia Buana kembali kami lanjutkan. Dan barangkali ada warga masyarakat atau hadirin yang hadir pada pagi hari ini untuk menaiki Sisingaan, kami persilakan seluas-luasnya. Namun harus dipersiapkan pula sawerannya. Mungkin
Request Postingan Silopas. Lahar ada bukan leher berdasi yang dambakan pria yang baik hati. Bukan alis berukir, bukan bibir berkicau. Akan segera basi Karena kincu akan segera layu. Kamu Yabi Terima kasih. Kumasek, nanti